Kejayaan kita bila kita sama-sama dapat bergerak sebagai satu pasukan. Sepanjang Ustaz menjadi nakib di Ustaz Nuroni kan, saya yakin dan percaya semua adalah tetamu-tetamunya ataupun semua orang-orang yang menjadi kontributor dalam Ustaz Nuroni itu meninggalkan kesan yang sangat mendalam untuk Ustaz dari diri saya sendiri dan juga kepada semua pendengar. So nak kongsikan Ustaz, mungkin Ustaz boleh share, ada tak momen-momen di mana memang itu menjadi pengajaran yang terbesar dalam hidup Ustaz? Siapa dia Ustaz yang pernah menjadi tetamu Ustaz di Usra Nuroni? Baik, soalan itu saya kena jawab untuk ahli usrah yang akan datang. Sebab kalau saya memilih seorang dua, maka mungkin orang lain yang akan datang ataupun mungkin akan terasa bahawa saya tak memberi peranan ke sampai Ustaz tak terkesan. Jadi siapa yang memberi impact itu untuk diri kita, saya yakin saya bukan nak menjawab untuk kata to play safe, untuk jawab bagi semua settle, tetapi saya dah membuka sebab setiap orang akan memberi angle yang berbeza, ya. Betul. Kita tak boleh expect seorang katalah seorang tetamu contohnya ataupun seorang kawan kita yang mahir di satu bidang, dia akan menasihat kita dalam bab hukum, ya. Kita tak boleh, setiap manusia ni dia special dengan cara yang tersendiri. Dia orang adalah limited edition. Setiap manusia yang ada yang kita nampak adalah limited edition, ya. Jadi kita tak boleh samakan dia dengan edisi-edisi yang lain. Jadi sebab tu pada saya, cuma dalam usrah, sebab usrah ni macam kita main bola, dia macam satu tim. Kejayaan kita bila kita sama-sama dapat bergerak sebagai satu pasukan. Orang ni berkongsi, orang ni meraihkan, orang ini menyokong, mendukung, bukan tampil seorang-seorang jadi Ronaldo yang tak pedulikan tim. Contohnya Ronaldo bagus, saya takut saya salah contoh kan. Maknanya kita bukan pergi sebagai seorang hero dan orang lain tolong angkat kita. Dalam tim tak macam tu. Semua kita hero, kita berkongsi sama-sama kesusahan, bahkan kita berkongsi sama-sama kejayaan. Saya kira walaupun sekecil usrah itu, prinsip yang sama yang kita bawa. Dan sebab itu kita sentiasa melihat mesti ada sesuatu yang Allah nak bagi pada kita daripada bicara-bicara dia. Dan kemudian kalau mungkin orang lain tak perasan, kita sebagai nakib angkat, besarkan, highlightkan benda tu supaya orang nampak apa yang ada pada seorang tetamu kita. Jadi hakikatnya semua orang adalah hebat, mereka adalah limited edition, dan hanya kita minta pada Allah daripada setiap orang tu memberi sumbangan kepada kita. Jadi adalah lebih penting kepada kita untuk menghargai semua orang, ya. Sebab kata orang cerdik pandai, sesuatu benda yang berharga itu sebenarnya hanya berharga setelah kita beri harga kepadanya. Sekuntum bunga mawar sangat berharga bagi perempuan ataupun orang isteri kita sebab dia menghargai bunga mawar, ya. Dan bunga yang sama beri kepada seekor monyet, dia akan koyak dan buang. Maknanya bukan pada bunga, pada sejauh mana kita memberi harga. Kalau kita menghargai semua orang, Masya Allah, setiap orang akan memberi ilmu kepada kita, setiap orang adalah murabbi kita, setiap orang adalah mendidik kita, dan insya Allah saya yakin kita sentiasa dengan kebaikan walau di mana-mana. Apatah lagi kalau kita berpegang dengan prinsip orang yang berada di sekeliling kita, mereka adalah cermin kita. Bila kita tengok cermin itu, maka kalau kita tengok awalnya buruk ya kat cermin ni, ya. Jadi jangan repair cermin, maka repair lah kita. InsyaAllah, itu adalah jawapan yang sangat humble daripada Fadil Ustaz Zul. Memang betul Ustaz, salah seorang guru saya juga bagi tahu, dia kata, Rizal, kalaulah contoh kita berada dengan orang, jangan dia seolah-olah kita pegang, dia metafor dia seolah-olah kita pegang spotlight. Jangan suluh diri sendiri, panas, dia kata, suluh orang tu, dan insya-Allah kita juga akan dapat kebaikan daripada dia.